Azul, ṣbaḥ lxir, ssalam, anda tebɣum tilim. Ass-a d 4/4. Tura iẓẓullen, imẓullen, lefjer. Ar ur neffeɣ-d ad d-nawi ttṣawra akini, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Nebɣa ma tent-id-wali. Voilà. Tagi d la rue de la Paix. Akka nkemmel ar zdat. Akka tettwalim, iwet ugeffur deg yiḍ. Tura akka ulac, mi yewwet deg yiḍ. Voilà, tamdint n Tizi Uzzu. Talemmast n temdint. Wagi d siège la mairie taqdimt. Wagi d Sonelgaz. Wagi d le rond-point. Talemmast n temdint. Akka tettwalim. Voilà. C'est calme. 24. Wagi d le célèbre stop du centre-ville. Ttqeṣṣireɣ, d aqeṣṣer kan i ttqeṣṣireɣ. C'est le célèbre stop du centre-ville n temdint n Tizi Uzzu. Ma ur tessinem ara, tessnem-t ass-akini. Ma d wakini, le rond-point. Teslam i Bellirij acḥal yesbexbix. Voilà, akkagi ṭṭfeɣ-awen-id le rond-point akini en quatre dimensions. Ad wen-iniɣ ass yelhan. Ass amerbuḥ fell-awen anda tebɣum tilim. Voilà. Bonne journée. Bonne journée.